Осужденный Тутера Теренекес Республики Тегаф Спартакеда Тасаглана, Хотулинг Федеральный университет, Тахайсват Академия Тануна, Ортуир Калертан Обсею и Систем Тахса Осужден Каттар. Сумерди Махмандалар, Алтекрюнге, Бастигнер Бахарихтаран, Букюнис Арасиринен, Мини-футбол, Гутуа Норматив Теран Туттари, Харабат Тахи, Уанна Мастер Дихита Булуга. Спартакеда Сарсен, Волейбол, Нануна, Ханатар Дихитна, Тумиктенира. Астакалары Бахарихтан Урати. Хайрин, старайтериаттарын сүймедемі хамандатын талықтақпыт. Ол хаманда күхін манна Россия бүтін старайтериаттар сүймедемі хамандалары келеға. Ол хамандаға, ол күрақтеге күттарға хамандыны таламмыт. Оттан келін күхін ұйақа дейрі жарықтамыт. Хайын үллейі жандарыме жарықтан яқтарын сөп. Оттан ол онна жаға хайрин чехін сүйеді көмісі көрттақтар.